Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, iha ona kompromisu servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade, SEI, atu promove igualdade no inkluzaun iha Timor-Leste. Tanba ne'e SEKOMS iha Palásiu Governu tersa ne'e hato'o agradesimentu ba SEI ne'ebé durante enkontru aprezenta mós papél importante hanesan Planu Asaun Nasionál 1325 atu bele implementa di'ak iha tempu tuirmai. Halo enkontru ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, hanesan jornada ne'ebé halo ba liñas ministeriais sira hotu. I ohin ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál nafatin sira apresia ba iha sensibilidade Sekretaria Estadu nian ba iha igualdade jéneru iha SEKOMS. I ami agradese tanba bele mai hato'o tan informasaun balun oinsá maka SEKOMS bele hala'o iha tempu tuirmai. I atu ba hateten katak ida mak ba SEKOMS importante, SEKOMS iha nia papél importante liuliu oinsá ho médias konvensionais, plataforma dijitál sira ne'ebé iha, bele ajuda atu bele sensibiliza oinsá importánsia husi papél Sekretaria Estadu Igualdade nian ba iha públiku liuliu atu bele respeita ita-nia inan-feton sira. Iha fatin hanesan Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza Carvalho hateten, enkontru ho SEKOMS hanesan faze kontinuasaun ida ba iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru no implementadór ba Deklarasaun Maubisse sira. Sekretáriu Estadu SEKOM iha papél ne'ebé importante tebes iha promosaun igualdade jéneru i Sekretáriu Estadu rasik sensivel tebes ba asuntu promosaun igualdade i inkluzaun. I ho ida-ne'e mak atu hatete de'it ami iha ona kompromisu katak SEKOM ho Sekretáriu Estadu Igualdade sei nafatin servisu hamutuk ba iha promosaun igualdade, inkluzaun iha Timor laran tomak. Husi reuniaun ne'ebé parte rua realiza fó sinál di'ak tanba konkorda malu atu servisu hamutuk ba iha promosaun igualdade inkluzaun iha Timor-Leste.